Mae canran uchel o caneuon ffydd yn cynnwys emynau Pantycelyn. A cofio yda ni yr emynwr. Mae bobl yn cysylltu cymanfaganu efo Pantycelyn. A gaid mi oedd ag Jehova ac yn y blaen. A Bread of Heaven efo rygbi efo Pantycelyn. Chi'n gwybod bod wedi sgwennu 93 o lyfrau a pamffledi. 93 o lyfrau. Fi ti ydi bod nhw ddim mewn print y dyddiau yma, ond maen nhw werth i darllen. Be sgenna fo wedi sgwennu? Be di'r 93 o lyfrynau yma a pamffledi? Wel, oedd o'n sgwennu cerddi coffa, oedd o'n colli ffrindiau, oedd o'n sgwennu cerddi. Mae gennym fo gerdd am Griffith Jones Llanddowror, mae gennym fo gerdd am Rieri sy'n werth i darllen a gweld am y cymeriadau yma. Os ydych chi eisiau gwefr, darllenwch i gerdd o'r enw Theo Memphis. Mae o'n disgrifio natur troedigaeth yn y gerdd yma. Da chi'n canu rhai o mynau o'r gerdd hir yma. Mae eisiau amser i ddarllen hon. Ond y gŵr yma, Theo Memphis, a gafodd ei argyhoeddi o'i bechod, a glywed o gan rai bobl. Mae jyst mater o dwtio a gwellai fywyd oedd angen. Ac eraill yn sôn am bod yn ddeddfol, ac yna mae'n cael ei argyhoeddi o'i lu bechodau, a mae o'n gerdd drawiadol iawn. Hyd nes bod o'n clywed am ras, am ddeiant, a dod i gredu. Mae Pererindod, mae'n debyg iawn i Bynian Taith y Pererin. Gai wir gymeradwyo cerdd hir Theo Memphis. Mae'n dweud fel hyn, un o'r effeithiau darddodd o fynydd Calfaria, sef gweld fy Iesu'n hongian a'r groesbran droso fi. Yr rhyddhad mae Theo Memphis yn gael o nabod Iesu Grist. Un arall gwych iawn ydy ei lyfr o cyfarwyddwr priodas. Ac mae o'n cyfarwyddo, mae o'n arwain ac yn rhoi canllawiau. Mae yna rhywbeth yn ddoeth iawn yn cyfarwyddwr priodas, sydd mae ymddwyn fel gŵr. Mae'r gŵr i fod i garu i wraig fel Cris yn caru'r egwys. Yn aberthol ac yn gefn ac yn driw. Mae'r wraig wedi ymateb i'w gŵr. Be di canllawiau ar gyfer priodas Cristnogol? Ac yn y cyfarwyddwr priodas, mae'n trafod hynny. Sut mae bod mewn cariad? Dydy Pantycelyn ddim yn swyl o garwriaeth a teimladau serchog. Fel oedd o'n serchus at Iesu Grist, oedd o am sicrhau bod gwir yn serchog iawn at ei gwragedd. Mae yna hanes iddo fo'n mynd ar deithiau, ac wrth gwrs oedd o'n mynd y bell a gen ceffyl, rownd y byd, 4 gwaith, mae'n dweud. A fydda fo'n anfon i'w gerddi bach i'w wraig, bod o'n colli hi. Yn amlwg oedd o wrth i bodd efo hi. Ond mae hefyd yn rhoi cymorth i ni. Felly ewch i'r llyfrgell, ewch ar y we, gobeithio be beth yma'r gael, ond mae weithiau llenyddol o yn donig ac yn addysg. Oedd wedi creu diwylliant Cristnogol newydd gwar.